Pulunin mo na, tatapatakin. Hindi dati, pulon. Natakin mo lang. Ano, natatapatan? Oh, ayun o, ayun ang saranggulan natin o. Yun. Kada dati, tapos Taas, ano, taas. Ayun, yun o. nanangkat yan ah. Ayun, nanapat o, ayun o, nanapat o. Oh, yun o, sirok o. Ayun o, sirok na o. Yun, taas o. Oh. Taas ano. Yeah, sirok. Pasirok. Kita na yan, kilagigig. Kayo na yung kulay black. Kaya na utoy. Hindi ka ba niya, napakalaki niya Ha? pag bumba. Napakalaki niya pag bumba.